Bonswar e byenveni pour nou bilten spor. Bann size lokal dabor. Dan karting, se Liza Rene Cosgrow ki gran venker katriyenm round kategori BMB 125. Dan sa enn round Dimans, i ti bat Keanu Terumulji ek Dave Rene. Bann drayver ti annan 10 letour pour fer. Toudmenm, Dave i reste touzour antet lo klasifikasyon bann drayver. Apre bann sesyon kalifikasyon, se Liza Rene Cosgrow ki ti devan lo grid, swivi par son papa Dave Rene, ki enn son gran rival dan bann lakours parey. Pour sa lakours BMB 125, Adam Ali ti trwazyenm lo grid, Liza dan kart nimero 100 ti domin premye letour, e sa enn ti vreman al vit, e sa drayver eksperyanse ti fer letan pli vit dan dezyenm letour, kot i ti konplete dan 34.49 segonn. Dan lot letour, Keanu Terumulji dan kart 89 ti montre son lentansyon akote Liza, me Liza pa ti pe permet son adverser overtake li. Ler zot ganny difikilte, sirtou dan kontour, Liza ti vwar li pe anmenn lakours avek Keanu ki ti reste dan son lepa, me en pti pe pli deryer. E la, dan katriyenm letour, Dave Rene ti anrezistre letan pli vit, 34.35 segonn, li ti dan kart 101. Pli deryer ti Adam Ali dan kart 80, Joshua Cosgrow dan nimero 10, Daryl Gabriel dan kart 44 ek Mark Delcy dan nimero 22. Antretan, antet dan lakours, Liza ek Keanu ti pe met dife menm, avek Dave Rene ki ti reisi mont ziska dan trwazyenm pozisyon dan sa lakours e ti konsolide pour en bon pe letan. Liza ek Keanu ti'n ouver pa mal lekar antet apre wityenm letour dan Champions Race Park. Liza ti'n pran byen son bann kontour ki fer i ti pli siperyer pour evite ki son bann adverser i pas devan li. E la, dan dernyen letour, avek en zoli vites, Liza Rene Cosgrow ti ale pour bat Keanu Terumulji pour li fini premye dan sa lakours, e Liza Rene Cosgrow in konplet sa avek en performans dominan, parski depi konmansman lakours ziska finisyon in reste antet. Terumulji ti aksepte dezyenm pozisyon ek Dave Rene trwazyenm pozisyon, tandis ki Daryl Gabriel in pran katriyenm pozisyon e Mark Delcy senkyenm. Joshua ek Adam pa ti vini lakours. Lakours en pe difisil. Pour mwan konmans lo final devan, mon'n bezwen met en pe zefor dan pre-final. Me selman mon krwar mon'n kapab pran kontrol final depi lo konmansman. E mon'n kapab reste devan pandan sa 10 lap. So, i pa'n really fasil, me selman in pli fasil ki mon ti ekspekte ti pou ete ozordi. E la dezyenm race ki mon pe esey fer mon comeback, mon krwar, pour sa lannen. E mon krwar mon stratezi pe marse, so I'm looking forward to the rest of the season. The race was interesting. It's very hectic at the start. Two people collided with each other, went off the track, and I saw my opportunity to cut into second, and I was happy. And I tried fighting for first, but since the tires are old and out of grip, so I had to deal with what I had to do. Tires, hot day, sunny track, the temperature goes up in the tires, and then you get lose grip on the track. But other than that, I'm happy with my results. Second place, it's nothing to laugh at. Wi, race ti tight, very tight. Ziska konmansman, ti annan bann fermen par bann lot drivers ki okazyon en pti aksidan la. Mon ti pre pour sorti, konman sorti lo track pour mont anler laba. Par sans mon tourn lo track, mon kapab tourn lo race san okenn domaz. Swivan sa viktwar Liza Rene Cosgrow, in fer ki lekar lo klasman bann drayver karting in rakoursi avek Liza ki dezyenm lo 107 pwen, deryer Dave Rene ki touzour antet me lo 128 pwen. Demen i bann match kar final Lakoup Federasyon pour volleyball. I annan kat match lo progranm. Lo court A, i annan bann match zonm, 5 er edmi, New Boys pou fer fas kont Outsiders. Apre, 7 er diswar, Beau Vallon li pou rankontre Arsaud Boys. E lo court B, i bann match fanm, 5 er edmi, City Ladies pou anfas Anse aux Pins, e 7 er diswar, Premium Cobra Ladies li i pou zwe kont Airwaves Sisters. E apartir demen Merkredi le 15 Zilyet, ou pou kapab swiv bann rankont Volleyball Nations League pour bann zonm lo SBC 3, 6h45 bomaten demen, Kanada pou fer fas kont Lazantin, 10h15 bomaten, Belzik pou zwe kont Kiba, 2h45 apremidi pou annan rankont Lalmanny ek Lasloveni, apre 6h15 diswar, Ikrenn, li, i pou rankontre Iran. Pou annan bann lezot match ki SBC pou anmenn dan konfor ou salon e nou pou pibliye dan bann zour ki vini. E lo Gymnase Victoria osi pou annan aksyon demen 5h30, Anse Royale, li, i pou fer fas kont PLS Legends. Bann zenn foutboler lo Praslin i aprezan annan en nouvo platform pour devlop zot talan avek lansman nouvo lakademi foutbol apele Newpol. Sa lakademi ki'n deza konmans ofer son servis depi an Zen, ti ofisyelman lanse Sanmdi pase dan en pti seremoni kot Laplenn Praslin, Baie Sainte Anne. Sa pti seremoni pour lansman lakademi foutbol Newpol, ki'n ganny kree par Nelly Rose, ki en ansyen zwer e en lantrener foutbol, ti fer lo laplenn Eve Island, Baie Sainte Anne Praslin. Prezan ti bann zwer, paran e manm dan kominote e plizyer envite. Nelly pe target plis bann garson aze 6 a 12 an dan lakademi pour donn zot en lantrennman foutbol de kalite, anmenmtan ki promot disiplin, travay an lekip e stil lavi an bonn sante. In en rev Nelly pour ouver en lakademi foutbol pour plis ki 8 an e in dir i vreman zwaye ki sa rev in vin en realite. Annan serten paran ki'n deza apros mwan dan lepase, menm avan mon'n konmanse, be mon'n eseye fer mon bout, i pa'n vini avan, be selman still la dernyen ler, bokou paran de kan mon'n met sa lide devan, zot in vreman apresye, vreman ankourazan. Bokou demars, e pli gro demars, mon madanm li menm, mon remersye li bokou ki'n ankouraz mwan en kantite. E ler ou gete trwa kar demars li ki'n fer pour mwan, pour al kot rezistrar, pour met presyon lo mwan pour mon call federasyon, pour met presyon lo mwan pour mon call isi, call laba. Konnen parey paster in dir taler, lo mwan menm mon ti'n stuck, be mon madanm in donn mwan bokou sipor, in fer bokou demars, papye, fer form lanrezistreman, rod led, menm mon koleg Donald Lacour ki annan pour li biten, nou'n kominik bokou, i enn bann dimoun ki'n ed mwan en kantite, in eksplik mwan en pe ki mannyer in konmans pour li, ki mannyer mon pou konmanse. Kote rezistrar, mon'n bezwen fer tou mon zafer i legal, i annord. Sa lekip ti osi ganny donasyon de set liniform sorti kot de lakonpannyen. Sarah Barbie sorti kot Blessed Insurance ti remet liniform avek lekip, ensi byen ki reprezantan sorti kot lot sponsor sorti Smart Tech Marine Services, Ryan Barbie. An tou dan sa lakademi, i annan 21 garson an se moman. Zot fer lantrennman en fwa tou le semenn avek dan Sanmdi lafen di mwan, vedir senk sesyon dan en mwan. Zot fer lantrennman lo laplenn Baie Sainte Anne, pres kot lekol, apartir 3 er ziska 4h15 apremidi. Lanrezistreman pour vin dan lakademi i kout 150 roupi, apre 300 roupi tou le mwan. Mon kontan. Ki ou bann keksoz ki zot fer? Nou training, nou dribble, nou fer bann keksoz, nou tap boul dan gol, nou pas, e nou fer bann control. Ki bor ou anvi arive ek foutbol? Deor. Lantrener lakademi Nelly in osi dir ki son vizyon pour New Pearl. Mon vizyon i senp. Mon dan lepase mon pa'n ganny sa sans pour devlope en lakademi. Mon krwar Federasyon Foutbol in pran sa linisyativ dernyen, fer sir tou bann klib i annan at least en tim anba 13 an, anba 15 an, anba 17 an. E menm i annan bann klib i annan bann grassroot tou, bann pti marmay. Me selman par isi Praslin, mon pa tro war bokou sa grassroot. Mon konnen i annan enn mon koleg foutbol dan lepase, Colin Esther, i annan en klib. Osi sapo pour li ki pe debrouye ek son klib. E i afilye li Côte d'Or osi li. Apre mon krwar Grand Anse osi, mon krwar i annan enn, i annan coach Dani ki ek en tim. Me selman Baie Sainte Anne menm la an zeneral ki parey en lakademi prive, mon krwar i premye fwa ki pe ganny arive isi. E mon vizyon se devlop sa bann marmay. Mon war en zoli group marmay la, in fek vin sorti Lafrans la, 24 marmay. Mon swete ki mon ava ganny enn a de, trwa mon bann marmay ki ava form par sa lakademi, ki ava ganny lasans, tant zot sans o nivo enternasyonal, menm o nivo nasyonal tim en zour, menm bann fitir klib. Akoz nowadays ler nou gete, nou bann klib i struggle pour ganny zwer, sirtou lo zil, en. Napa bokou zwer foutbol. Depi ler mon krwar napa anba 20 an Prezan bann klib i struggle pour ganny zwer zenn marmay. E mon swete marmay ler zot ava grandi, zot a fer bann bon desizyon, bon swa atraver zot paran ansanm, ek mon led, ek mon konsey zot bezwen, zot ava swazir en klib ki zot ava war zot kapab ale pour zwe. Ebyen, bilten i termin la. Pa bliye 11h, premye semifinal ant Lafrans e Lespanny, e demen 6h45 bomaten pou annan bann match VNL lo SBC. Orevwar.